Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Tabi'un, saudara-saudara yang saya hormati, berdasarkan Peraturan Wali Kota Nomor 11 Tahun 2020, Pasal 234, bahwa institusi Inspektorat Kota Bandar Lampung adalah merupakan suatu lembaga internal pemerintah dalam melaksanakan pengawasan bertanggung jawab kepada Wali Kota Bandar Lampung. Saudara-saudara sekalian, dalam mewujudkan pemerintahan yang baik dan bersih sebagaimana misi ke-6 dari Wali Kota Bandar Lampung, Inspektorat Kota Bandar Lampung telah menciptakan, menggunakan atau membentuk WBS, Whistle-blowing System. Melalui WBS ini tentunya diberi kemudahan untuk peran serta masyarakat memberikan masukan-masukan kepada kami. Karena kemudahan yang diberikan yang pertama adalah pelapor tidak perlu datang ke inspektorat. Yang kedua, identitas pelapor dijamin kerahasiaannya. Oleh karena itu, kepada Bapak Ibu sekalian yang telah atau yang akan menyampaikan pengaduan-pengaduannya melalui WBS, akan kami tindak lanjuti dengan catatan bahwa pengaduan saudara adalah akurat dan bisa dipertanggungjawabkan, sehingga pada saat kami melakukan tindak lanjut atau pemeriksaan terhadap pengaduan dimaksud, juga hasilnya dapat secara maksimal untuk menjadi bahan kebijakan wali kota dalam mengambil keputusan. Demikian, atas kerjasama yang baik kepada semua pihak, saya haturkan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.